Oh, te fuitais. Je ne viens pas pour saccager les fruits que tu tends sur tes cimes inaccessibles, au peuple des étoiles et à la tribu des vents, non plus pour arracher tes fleurs que je n'ai jamais vues, dans le but de m'en vêtir ou d'en cacher quelque honte que j'ignore, moi, l'enfant des collines arides. Mais je me suis soudain souvenu dans mon dernier sommeil qu'étais toujours amarré avec les lianes de la nuit, les vieilles pirogues des fables, qui tous les jours faisaient passer mon enfance, des rives du soir aux rives du matin, du cap de la lune au cap du soleil. Je l'ai ramé, et me voici en ton cœur, aux montagnes végétales. Me voici venu pour interroger ton silence absolu, pour chercher le lieu où les vents éclosent, avant d'ouvrir des ailes trouées chez nous, trouées par le filet immense des déserts, et par les pièges des villes habitées. Qu'entends-je? Que vois-je? Oh, tu fitais. Voici des sons perdus qui se retrouvent et qui se perdent de nouveau comme des fleuves souterrains, passés par d'énormes oiseaux aveugles qu'emporte le courant rapide pour être ensevelis sous la vase. C'est ta respiration profonde et déjà pénible comme celle d'un vieillard qui gravit la côte de ses souvenirs, tout en descendant la pente des jours qui vont tarir. Ta respiration est celle de tes oiseaux innombrables et celle de tes branches broutées par tout un monde apocalyptique. Mais que ne puis-je voir dans ta nuit sans couleur, dans ta nuit plus éternelle que la mort des vertueux et que la vie des misérables? Ô grottes de feuilles dont une issue se trouve peut-être au bord des mers et l'autre dans l'abîme de l'horizon, ou toi qui es pareil à un arc-en-ciel reliant deux continents. Je ne verrai que le soleil qui se débat, comme un sanglier s'agaillé dans les buissons de l'azur, sanglier de lumière pris dans les raies puissants, que tu tends au milieu de fruits mûrs et de fleurs durables, là-haut, là-bas, à l'extrême limite, où le génie de la terre et la force de l'arbre peuvent se rencontrer. Mais, plus tard, bien que des jours aussi innombrables, que tes feuilles successives soient déjà tombées dans l'éternité, bien que les nuits septuples aient plus de 7 fois épaissi la nuit du temps, tant que je pourrais cueillir les matins en fleurs, au bout de la tige brisée des soirs, je garderai toujours le souvenir de ton silence et de ta clarté étrange. Ils seront comme des galets projetés sur le sable et ramassés par un vieux marin, qui les emporte chez lui et les place près de la coque d'une minuscule pirogue à balancier, achetée dans une île lointaine que le rêve seul habite, mais où des cabanes bordent la mer. Ils seront plutôt comme des billes d'ébène, de bois de rose ou d'autres essences précieuses que je mettrai sur ma table, où ton souvenir les sculptera patiemment, pour en faire des fétiches aux yeux de verre, des fétiches silencieux au milieu de mes livres.